Yn y fideo yma, dwi'n dangos i chi creu celfair, neu yn Saesneg, Word Art. Yn Google Docs, chi'n gallu creu celfair Word Art, ond ddim cystal â Word. Ond dyma ffordd i chi'n gwneud e, a dyma enghraifft o fe fan hyn. So, dyma ffordd i mi dileu hwnna fan hyn nawr, a dyma ffordd i ni rhoi y celfair mewn yn Google Docs. Ni'n mynd i Insert, ac ni'n mynd i Drawing, a ni'n gweud New Drawing. Ac wedyn, amser mae'n gweud yr action ar y top, ni'n dewis Word Art, a wedyn ni'n gallu ysgrifennu yr Word Art ni sydd dangos fyna. Ac amser ni'n clicio bant o fe wedyn, chi'n gallu gweld mae wedi rhoi mewn fan hyn. Gallwn ni newid y lliw, gallwn ni newid yr ffont os ni eisiau hefyd i rhywbeth gwahanol, a gallwn ni newid yr maint yr llinellau, ac gallwn ni hyd yn oed, os o'n eisiau, jyst wneud e yn gwahanol siap hefyd. Ac ar ôl ni gorffen gyda hwnna, gallwn ni jyst gwasgu Save Changes, a mae fe'n mynd mewn i'r dogfen. Nawr, os ni'n gwasgu Wrap Text, chi'n gallu gweld nawr, mae mwy o rhyddid gyda fi i rhoi e unrhyw man dwi eisiau. So, dwi'n jyst mynd i rhoi e fyna, ac wedyn, jyst wneud e bach llai o seis. Dwi ddim yn sefyll mewn i'r penyn, a jyst rhoi e fyna, ac dyna ni. Dyna'r ffordd i ni rhoi Word Art mewn i Google Docs.